Pamiarsa, pilkada serentak sampun nyansan nampek. Inggih punika 27 November warsa 2024. Makudang-kudang pangaptin kramane majeng pemimpin Bali sane anyar miwah bupati, wali kota, kabupaten kota sajebag Bali terpilih, mangdane sida nyayubin krama Bali. Pangaptin inucap kawedarang para pedagang mangdane pangarga pabuat pokok sida tegteg. Makudang-kudang pangaptin inucap kawedarang olih pedagang ring Pasar Desa Adat Mengwi Badung, Galahe Lintang. Ipun ngaptiang pamimpin Bali sane anyar ring galah pungkuran, sida negtegang pangarga pabuat pokok, sanes tetegenan krama ring serahinan ipun. Wenten taler sane ngaptiang bantuan nyata nenten ja wantah semaya kemanten. Gati Pak Bupati, pang mresidang argan barang stabil pang ten naik. Tapi nika harga barang napi manten kena, Bu, pang stabil? Terutama ajin beras pang ten naik. Anggen untuk orang miskin meli beras sehari-hari nika pang stabil ajin beras pang ten naik. Sebagai tiang, tiang miskin, tan maduwe sawah, tiang tetap meli beras. Ya, bantuannya sama rakyat kecil, jangan janji-janji aja, kan begitu. Seperti yang waktu ini kan bupatinya sudah menepati janji. Semua pembangunan balai banjar, proposal sudah dikeluarkan, terima kasih sekali. Saya sebagai perwakilan dari rakyat kecil mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Siapapun pemimpin untuk Bali ke depannya, mudah-mudahan bisa lebih baik dari sekarang. Kalau bisa pribadi ini, untuk pribadi saya, adalah bantuannya untuk rakyat kecil. Contohnya napi, Bu? Ya, sembako, hari raya dapat THR daging. Kan kalau hari raya dagingnya semakin mahal. Kepada pemimpin ke depannya biar harga-harga bisa diturunkan. Contohnya janur melonjak, apa segala macam di pasar melonjak, bisa diturunkan beras. Rakyat kecil bisa menikmati. Duaning rauhe mangkin sampun molihang wantuan kesehatan, ipun taler ngaptiang wantuan kesehatan ipun sida kamargiang antuk menyeluruh. Indrawan, Bali TV.